Hi everyone, welcome back to the channel where you get a likkle of everything Jamaican. I am Michelle and with me is my husband Marzel, and today we are here to visit Joy and Jody. So please remember to like, to share and to subscribe to the channel, so once we post a new video you will be updated. All right, let's get right into the video. All right guys, so we had to call Joy to come meet us. She have to move. Afraid. She have to move the dog for us to come down. Dog that, Joy? I see him whole dog. So mi nuh think yuh seh that end that one did dead. No, mi seh him did have some puppies. Puppies. But the puppies dem dead. Oh, so mi did have him round at the back. Oh. So him nuh cross again? Mi nuh know. She look kinda calm, yuh know. Something deh. You, I run her back in there from about. From when the last time when I come here, you never there, so not true. Then not this one, eh? You want to see pon her chain though, 'cause see it a tie up. So mi did have her round at the back. So mi just, Jesus. A that likkle one deh always a come. This one a crazy one weh almost bite mi last time. Shut up. All right, go on, Joy. Mi just really, a the other day mi put him back right at the front here, so. Oh, Joy, walk fast, make mi pass the part here, please. We a linger beside the dog. Seh the bucket dem here so, 'cause yuh see when the rain fall, the whole of the water wet up on here so. Oh, so mi set dem fi catch the water here so. Oh, okay. After you. Huh? You go on first. Oh. Go on. I mean, unless it's a grill. Jody. Then grill that. Oh, man, dem nah bite it. Like I see, yuh know, make no weaponize. Where Jody deh? Like her too. Mi just Oh, yuh move her? Yeah, mi put her back round here so. Jody room this. The whole her, oh boy. But the whole her round here so, I want to say, wait. She ready. Mi so I forgot. Everywhere wet here, man. Hi, Jody. Good morning. From rain, I see forward here. Everywhere wet. Oh, I'm in the way. Sorry. Jody. What happen? No, we not carry nothing fi yuh. What yuh want? Chicken. Chicken. Yeah. What? Let me see what time. Inna the early morning, no one, huh? Let me see what time. And not even 10 o'clock yet. Yuh want KFC? So early, Jody ask the chicken. All right, Miss Jody. Chicken and fry so early, Jody. KFC nuh open yet, Jody. So yuh gwaan with? All right? Eh? So Marzel and Michelle come look fi yuh. Yuh all right? Yuh want? Snack. When I have want a snack. Can eat that five in a one day and almost done. She want snack. Give me a cup, mi nuh want no fly pig. Give me. Some mint tea, mi just give her a likkle while. Okay. Yuh shine though, how yuh face shine so? Dry down yuh. Touch her smile with you. I'm rub on your face, Jody. Cooking oil. Ear oil. Ear oil. She in a good mood this morning though. Cooking oil. Tell Auntie Michelle and Uncle Marzel when mi rub on your face. Cooking oil. Ear oil. Eh? Oh, so how things going, Joy? I give God thanks and praise. Yeah. Thank him for everything he has done for me. Thank you. Thank him, man. Thank him. Mi nah complain. Yes. I give thanks. Give thanks and praise to the Most High Father. Absolutely. That's the way to go. Mi did buy two bag a soap powder the other day, yuh know. I juggle pon the road. Let me show yuh seh a nuh lie mi a tell, 'cause man, we believe you. You see, this one, you have to start from one till you reach up at two. Mi nah tell no lie. So, so how was it? It never too bad, you know. You know seh it take a likkle while, but you know what's happening now. Sorry. Let me show you the bag then, 'cause mi nuh want to feel like mi a tell unu no lie. So yuh nuh haffi show it. Why woulda feel seh yuh a tell lie? Right. No, mi like fi, yuh see when time mi a do things, mi like people see seh a true mi a talk. A true mi always a talk bout di likkle buying and selling. Well, yuh haffi show wi soap powder inna yuh bag. No, soap powder. No, man. Mi soap powder inna bag, mi nuh believe. No, mi did lef back one fi miself, so let mi show yuh. But a scatter down. See dem yah? Dem yah mi did buy dem one yah. Oh, di bulk. Buy two bag and go juggle pon di street. Yeah, mi nuh like fi siddung, yuh know, mi nuh lazy, yuh know, mi don't like it. So when time mi siddung, mi just torment and stress out and dem something deh. So, yeah, mi like when, so mi did buy dem here. Dem two bag here. Okay. See dem? Yeah. And dem yah, mi go juggle pon di road and mi did buy one case a toilet paper. And then when mi buy di case, di toilet paper now, mi just walk. Mi nuh really go early, mi never really go early pon di road. Yes. And wait, let mi show yuh one minute, sorry. Aye, sir. See, di last one did lef, mi did lef back fi miself. Yeah, lef back di last one yah fi miself. So mi seh mi nah sell a one yah 'cause mi want it fi wash her stuff dem. Okay. So, mi did buy, so dem come in there. Eh? No, mi think a did di big, but Jody, give mi some pretty smile there. So mi, yeah, sir, Jody. Mi buy one case a toilet paper. Yes. Two bag a soap powder. And mi nah tell no lie, mi buy half dozen slippers. Lord Jesus, half dozen slippers. And mi buy one dozen joggers pants. Oh, okay. And mi buy six matches. So dem sell, everything sell off? Yes, dem tek a while, yuh know. But yuh see, through mi know fi socialize with people and so. And when time dem nuh want no toilet paper, mi seh to dem seh, "Remember di bathroom can't do without it." And dem seh, "Yuh know, wi buy already." And mi seh, "Mi know, man, but yuh know, yuh don't mek it run out, 'cause yuh know di bathroom can't do without it." And so when mi done talk to dem, 'cause through mi know how fi talk to people, yuh know. Yeah, dem just buy one from mi, 'cause really, a 120 a one mi did a sell di toilet paper for. And di soap powder now, cousin told mi did buy, mi haffi sell it back fi 450. Okay, okay. Sometimes dem a seh a $400 dem have. Mi nah kill dem. Yuh tek it. Mi just sell it and then it did tek a likkle while still, but mi sell dem. Yes, man, but that's a good start. Yuh know seh through di police dem a give, like di metro dem giving problem pon di road. So mi, dem two bag deh weh yuh see mi have inna di corner deh so, inna dem. Mi just throw dem inna it and have dem pon mi two side. Oh, yeah, conceal dem. But dem a hear, dem a see yuh now, yuh know. So yuh tell dem which part yuh a hide it. Unu nuh bother trouble mi, 'cause see di sick pon di bed. So. Yeah. Unu nuh bother trouble when unu see mi pon di street. Mi nuh have none now a sell still, but yuh know, see Jody here. Yeah. So yuh know mi haffi juggle fi tek care a Jody, even though mi grateful for di help mi getting, but di Bible seh, look here, mi haffi try fi miself too. Yeah, man. Yuh understand? Yuh haffi do something fi yuhself. Yeah, so mi haffi do something fi miself too, 'cause mi nuh, unu done know mi nuh love siddung already. Unu done know already seh mi haffi try fi do something. If I even fi go sell some stone inna bag out a road. Mi haffi do something. Yes. Still, yuh know, 'cause even though mi getting di help, mi very grateful. And if somebody give mi $5, mi woulda like fi go juggle five and put it pon, yuh know, seh a $10 dat, yuh know? Yes. Yeah, man. But mi try a do something. One man call mi yesterday still. Seh him have one job. Him seh him fi get one female fi him. Oh, okay. Seh him have one, but a sand. A sand, him want somebody fi count sand grain fi him. Oh. Oh, God. Massa, right now, if I even fi go sleep, let mi tell yuh. As long as a nuh something fi mi get mi inna trouble, 'cause mi nuh like problem. Yes. If I even fi tek one broom and sweep di road, but mi haffi survive. Yuh couldn't manage di sand business. So mi a tell yuh now. But yuh woulda always have a job. Because yuh can't done Can't done count it. So after when mi did finish now sell di soap powder dem now, and mi have a likkle, mi did have one likkle change, so mi seh, yuh know seh mi nah eat off di whole a it. So guess what mi do now? Mi go a one likkle Chinese place, go buy one dozen brassiere. I suppose I have one left inna di bag deh so. One dozen brassiere, and then mi go buy one dozen underpant. And then mi buy half dozen panty. Yuh see how serious mi is? Yes. And then mi go pon di road again, yuh know. And then mi walk like di Juici Beef dem. Mi walk like di pharmacies dem. And mi go like inna di hardware dem. Mi just a walk round, and when di people dem seh dem nuh want none and so, mi seh, "Okay, another time." Mi like weh di woodwork shop dem, mi walk wid di underpant dem. Mi nuh go, mi never really go out early still, yuh know, 'cause yuh know mi haffi look after she first and see seh she alright, and then mi go spend one 2 or 3 hour pon di road, and then mi come back in. A so mi do it. So dem sell off? Well, then it tek a while, and then, yuh know, people dem love chus. And then, but dem pay mi when time dem Because yuh know, if yuh find dem, yuh know. Yeah, so most a dem did tek it, and then. Oh, that's good. But mi really did lose half a dat one, yeah. Di last part, yeah. Because where mi buy dem, How yuh buy it, yeah. Where mi buy dem, mi did buy dem dear, because mi did buy di panty dem like for $400. Oh. So when mi sell dem back now, mi sell dem back fi five, so a just $100 mi did mek. And then now some a di people dem a seh a $300 dem have, and so mi never really mek no money off a dat. Okay, okay. Off a dis a one, yeah. But mi nah stop. No, man. Mi nah stop. Mi go show yuh di last. I suppose di one a brassiere mi still left back inna dis, yeah. Well, if it can fit. A nuh nothing yah so fi sell, yuh know. Why? A just fi mi own personal stuff dem inna dis. But mi just a show yuh di brassiere dem weh mi did have. Lord have mercy, weh deh? Oh, wait. Lord have mercy, wait deh. A weh deh? Where are you? No, left Jody away. Yuh tek it, Jody? Jody, yuh tek up yuh brassiere? Yeah, brassiere, brassiere, Jody. Jody seh nuh bother wid mi, yeah. Alright, see some dem. Alright. See dem here. Yuh see, a nuh lie mi a tell. Mi buy like dem here. See dem here. Alright, yuh see dem one yah now? Buy dis one fi 350. So mi sell back, but a never nuff a dis mi did buy. Mi did only buy like four a dis. So mi sell it back fi $500. Okay. But di other one now weh mi did have now, mi buy it fi 400. So mi end up did haffi sell it back fi five bills. No. Yeah, but that's good though, John, once you start. And alright, a see dem now, we have one underpant left back. See dem here now. Mi did buy some a dem here, one dozen a dem here. Okay. Mi did have a sell. So just dis a one left. Okay. So, but inna di last part, yeah, mi nuh mek nothing. Mi nuh mek nothing. Maybe yuh haffi try back wid di soap and stuff. A dat mi seh, alright, and mi did have two likkle people want, dat food yuh fi sell. Mi did have two likkle children clothes a sell too. So one lady tek few from mi, but she nuh pay mi yet. But mi a dis a left and mi have like two likkle dress inna dis a. Okay. Mi a left back. Right, so yuh see seh mi a tell yuh seh mi waan do likkle something fi miself. Yes, alright, so yuh done advertise now? No. And that's why yuh want fi come down. Yuh know, yuh know. We have two likkle something weh we have. Have two likkle baby something. Okay. See dem yah? Mi seh, Joy haffi mek it inna life. Yeah. And a only mi can stop myself, yuh know. See dat mi did have dem two likkle something weh mi did see. Mi dem yah nuh get fi sell. Okay. And mi buy dis, dem two likkle something yah too. And two, 'cause yuh know yuh have likkle babies too. See dem yah? Yes. Alright, and see one other likkle one a di left back. Dem yah nuh get fi sell. Alright, and mi have dis yah left back. Dat a fi one big girl, dis yah though, yuh see it? One big baby. Yes, so mi have dem few likkle something yah left back. But mi really lose dis a time off a dem yah one. Yuh lose off a di clothes. Yeah. Mi mek no money off a dem. So mi a just juggle mi soap powder and seh mi can buy some clothespin and dem likkle something, something. Alright. Likkle scour, scour dem. No, likkle scotch. Mi a go and like buy likkle shoes polish and dem likkle something deh, yuh know. Yuh haffi start from bottom till mi reach a top. Nuh so? Coulda seh start from scratch. Wi woulda understand. So mi just, so true mi nah nothing much yah, nothing yah now much fi go out pon di road. Mi seh, alright, mi just a hold on till when time mi have some more stuff. When, yes, yes. Yes, yes. When mi have some likkle more funds now, mi can go buy few likkle more things and juggle. A Joy dis, yuh know. Yuh know Joy nuh lazy though. Alright. Yuh know Joy nuh lazy. Okay. So, a fi wi time now? Alright, yuh fi unu time yah now. All right, so we come visit you this morning because we have a special donor who donated some items for Jody. Oh, okay. So you see this box here? Sorry, excuse me. This is a wedge pillow. So she made the purchase online on Amazon, and then now she shipped it to us. Okay, thank you very much. Right, so it's a wedge pillow. I have the picture on my phone so you can see how to use it. No, I nuh fly pitch pon Jody cup. Although mi a go wash it still. Okay. So once you pull it out, Mek I pull it out because unu know seh when mi get something mi love fi look pon it same time. You sure you don't want See, I taste the food when I get it. Joy, you sure you don't want to put it down? 'Cause it a go Dirty. Expand once you open it, you know. Oh, okay. Put it on the soft, the thing. The sock. My finger dem still hot, you know, so come seh if you pull it fi mi myself. Unless mi have to go use one knife. That's how my finger You need one knife. Hold on. You really did need one knife because if my finger dem nuh sick and mi can't pull it. God is good, man, all the time. Yeah. Jody? Give God thanks and praise. Joy. Yeah? Sorry, sorry. You did have the flu, you know? Catch mi inna rain and then I nuh just sit down, mi sit down and sell the likkle stuff dem, mi a walk round and round. Yeah. And so the rain did wet mi up. Mi did sick. So we book you up a funeral the other day, Joy. Up there so mi originate from, you know. Yeah? Just over the other side. Yeah, where unu come? The next, over the next side mi come from. Oh, okay. Same community mi come from. Yeah. So it's so late mi reach. Mi come when it almost finish. When it almost finish. You did that, though. Yeah, man. Come show mi face, man. So when a fi mi time, you know? We deh fi, then we likkle time to one another. When a fi your time, what happen? I don't know when a fi your time. We nah go nowhere. Lord have mercy. Jody, are you around this, you know? A chicken Jody want. Chicken has, you know. Mi seh, you know, a likkle girl love chicken. Better build one fowl coop. I go make a likkle one. You want fowl coop round the back, Jody? Mi know seh chicken you want. Oh boy. Okay. Yeah. It's nice. Mi like it. It come like one cushion. Oh, it nice. Mi love it, man. Let me see if I find it. Nice, it nice. Thank you, donors, for this lovely. One donor. A one donor. Thank you. Thank you very much. I'm really grateful. It really nice. Donors. Yes, nice. Mi like it. Wow, so this like unpack it. Yeah. Yeah. And it's supposed to come up some more. Okay, nice. Mi like lovely, nice. Cockroach, and mi can carry some. Yeah, look for the picture so she. So when time mi a carry go a doctor, mi Look at this. Look at this picture and see how Jody. So when she lay in the bed, instead of you putting the things behind her. It gone, it gone now. See if Mi glass, mi nah hardly see it inna mi dear. Yeah, try expand it. You see it? Mi glasses broke one a dem day, yeah. So it's supposed to go behind her back and you rest the pillow at her head. Let mi go fi a piece of glass. Mi, Hold on. Mi glasses break, you know. Uh-oh. Saturday after winter, yuh see mi come from di funeral. We never see when yuh come from di funeral. When mi left, after when mi leave, I see a lock and how mi come out of di taxi. Mi seh, mi just see di glasses just drop off of mi face. See? Uh-oh. And I test glasses, eh? Oh no. So glass break too? The handle break. The lens break? Scratch. So they took outside. Wow. Let me see. Let me see. You have to go buy. Okay, see it there. You have to go buy a piece of glue and glue up it. A time fi it change still. A time fi it change. Mi do di ear. Time fi it change. I try to expand it, but the internet not so hot. Gone again. It's there, man. You don't see it? Let me. Gone again. It nice, mi like it. Nice. Okay, Jody. So mi a go put it underneath yuh back instead of di flat pillars dem. Yeah. Thank this donors, thank her, thank everyone, every single one a unu. Unu is my sister and unu is my brother. And thank Michelle and Marzell, because if I never Michelle, Marzell and Michelle, this wouldn't happen. Thank you very much. You are more than welcome. And I thank everyone. Yeah, you're more than welcome, Joy. Mi nuh finish yet. Oh. Okay, see if yuh see this one now. See? Oh, yes, okay. So this one fi di underneath di back here. Right, and then this one fi di up a di, on di head, under her head. Okay. Yeah. So yuh won't have to be packing all of that that yuh have behind her head right now. Just put di pillow and then di smaller pillow up to di head. Like I try it right now. Oh, yuh a test out it? Yes, man. As mi get, when time, hey. And mi never finish yet, yuh know, Joy, 'cause in addition to di pillow, she ask us, she sent money and ask us to get her diapers and Ensure. So we have diapers and Ensure in this bag for her. Two packs of diapers and some Ensures. Okay. All right. Thank you. I'll take up your glass one there, so if you drop off, it's done. Yeah. Thank you, donors. Yes. Is di same lady send? Same person. Thank you very much, Miss. Oh, mi nah call no name. Jody, yuh get Ensure, yeah? Oh, wow. Chicken. Chicken. Jody, yuh a get di chicken, man. Nuh worry yuhself bout di chicken. Chicken, yeah, man. Yuh a get di chicken here, Jody. Oh, wah Jody a do? Chicken, yeah. Behave yuhself. Listen, nuh go get no chicken, nor no snack. Thank you very much. I can put dem right there, so. Sorry. Jody, yuh nuh like Ensure? She nuh drink Ensure? Yeah, man, she drink it, man. Oh. Maybe she nuh feel for it. Yuh can't get di chicken, man. Yuh get di chicken and di snack. Yeah? Yuh get di chicken and di snack. But yuh have to behave yuhself. Then yuh get di chicken and di snack. Yeah? If yuh don't behave yuhself, yuh nah go get none. Yeah, man. Thank you, thank her very, very much. Let me this. That's good. My this one. Yeah, take it back. Yeah, bring it back. Oh, okay. Take it back. Oh, okay, okay. All right, so test di pillow now. I don't know if yuh waan do it now or when yuh ready, yuh can do it. Yuh nuh haffi do it right now. Yuh soon get di chicken and di snack a hit him vex, but nuh worry yuhself. Yuh soon get it here, baby. If yuh mek no noise or yuh cry, yuh nah go get it. Rest this one deh so fi mi, Auntie Mish. Wah she a cry for? Jody a nuh baby fi have a clean up fi food. Jody. Snack and juice. Yuh go get di snack and di juice, man, and then yuh go get di fried chicken, but yuh haffi behave yuhself. And then yuh get di fried chicken and di snack. Alright, come here, put di pillow underneath yuh head. Yuh nuh ready yet? Yuh nuh waan di lady see how mi fix di something fi yuh? See, Auntie Mish and Uncle Marzell a go buy di chicken and di snack fi yuh, but mi haffi fix this and mek dem see how yuh look. Eh? Yuh nuh ready yet, so yuh nuh waan di lady, di nice lady weh send this fi yuh. Yuh nuh waan she see how mi set it under yuh head? Mash up yuh glass now. And it break up already. She said she nuh ready yet. Man. I mek she see how it look nice underneath yuh head. She handle the Wait. To di side. I mek yuh see sometime, yuh know. Stop and talk so. Nuh seh it. So why lady seh mi nuh fi see so? See, a so di devil waan fi hear dat. No, man. Come, she a go, mek mi set yuh head properly fi yuh now. Come. Alright, mek mi tek weh dem yah now, Sister Jojo. Alright. So no, dat di big part at di top. Let mi look again. No, a so, I woulda like so. Like so? Look so. So look like di bigger. Oh yeah, yeah, yeah. I just set this. No, but di bigger part, see there, di bigger part up under, yuh see? Yuh can see? Maybe a dat. No, so. Yeah. No, mi seh I just set this one like up here so, so. Like up here so, so. Mi nuh seh if it fit. Let me show you how mi. So, it's, see it there, the smaller part under her back. Oh, mi put it up too tall. Yeah, see there, the bigger part up there, so. Alright, Sister Jody. Alright, mi baby Jody, come now. Alright. I wonder if she go. Why yuh nuh put it, move the pillow to her? Yuh have to draw up before yuh just put the pillow under her back. Watch her head on the wall. Maybe she want come down more. Come down more, yes, sir? Come down more so her head is not resting on the wall but on the pillow. That better than weh yuh did have on yuh screen. Comfortable, Jody? Nuh fix properly. I know that time mattress want push up. Mattress want go up. Let me finish. Oh. Yes, the mattress want go. Let mi finish, mi fix it. See the space there. Mi fix it when mi done. Yes, actually, mattress want fi go up. The mattress, mi put, when mi finish, and mi take her off, but mi get fi shove it up. And then mi get fi fix her better. Alright, Jody. Why she hold her hand like that? She uncomfortable? Put down your hand. Oh, she a rebel. No bother with that, yuh know. 'Cause yuh know if it misbehave, yuh nah go get the chicken and the snack. So don't misbehave. Yuh hear? No bother misbehave. Eh? Eh? Jody, you alright? Yuh come and look for. What yuh seh, Jody? Mi soon fix it, man. When time mi finish, mi. When mi finish, mi push up yuh bed up more and put yuh up nice. Yuh back, yuh will tap, tell mi now seh yuh back a squeeze. Yuh comfortable now. Yeah? Alright, so. Mek him start mek more noise. Alright, so guys, we thank you so much for always tuning in, and we want to say thanks to all our donors, all our subscribers, everyone who continues to support us. And today we want to say a special thank you to the donor for the pillow, the Ensure, and the Pampers. Thank you very much. God bless you richly, and we pray that your store basket may never be empty. So until next time, everyone, we thank you so much for making it a little everything Jamaican. Blessed love, stay. I have something to say. Thank everyone, every one of you guys. You know, is my sister, my brothers, and my friends, my auntie, everything to me. I thank unu so much. I thank you many, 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 many thanks. So know seh mi a go tell unu seh unu food basket will never empty. And unu pantry, yes, as Mazel woulda seh, will never empty. And unu will always in jobs and never out of jobs. And I pray that God wish his blessings cover all of unu. Thank unu and I love unu. All right. Okay, guys. Until next time, thank you so much for making it a little everything Jamaican. Blessed love, stay safe, and bye-bye. Jody, your time now. Tell the donors what you want now. Okay. Tell them. And what again? Donut. Chicken and donut. Yeah, you know. A that him seh. A that she seh. Chicken and donut. We never bring no donut come give her yet. Mommy buy. I woulda seh sweets. Mi buy like two. Oh, okay. So mi buy little sweets. Chicken and donuts. All right, Jody. We hear you. All right, Jody. Say bye-bye now to everyone. Tell them that you love them. And tell the lady that we send this for you, tell her that you love her. Tell her that you love her. Jody. Jody must seh we a chat. And Jody just a laugh with unu, you know. That's what she need. You understand, so. All right, guys. Blessed love, everyone. Until next time, stay safe. Bye-bye. Much love and blessings.